بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. ТӀаккха вай тӀаьххьара ал-имам Исмаил Абдурахман Сабуни жайнера хьахийнарг дара. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала ахьлу сунна вал джамаӀа нийса болу кхетам белла хилар. حتى سلكوا سبيل التوحيد والتنزيه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна нийса кхетам белла, цара хьалаьцна болу некъ хӀун бара? Иза АллахӀан сифаташ цуьнан цхьанна бен ма хила йиш йоцуш хилар. أي التوحيد في أسماء الله وصفاته. АллахӀ цхьаъ вар цуьнан сифаташкахь а, цуьнан цӀерашкахь а. والتنزيه, иштта цунна тӀекхуллуш йолу харцонах АллахӀ цӀанвар а. АллахӀана тӀекхуллуш йолу харцо юхатохар а. وتركوا القول بالتعطيل والتشبيه, иштта цара Ӏаддитина хилар, я цара инкарло еш хилар ахьлу сунна вал джамаӀаса, АллахӀан сифаташ, ай цуьнан куцаш, церан маьӀна галдаккхар, я церан маьӀна дӀадоккхуш болу нах а, цара деш долу къамел юхатоьхна хилар ахьлу сунна вал джамаӀа. Иштта АллахӀан сифаташ цуьнан халкъах тардеш болчу наха дуьйцуш дерг а иза а юхатоьхна хилар. Делахь а, واتبعوا قول الله عز وجل: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Мухха а ахьлу сунна вал джамаӀа тӀаьхьа безара хьуна АллахӀан дашана а, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьллачу хенахь а: ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, وهو السميع البصير, АллахӀ хезаш ву, гуш ву. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхул хьалха ма-дийццара аятангахь билгалдина вайна, шайн цӀерашкахь, шайн сифаташкахь а шайх тера цхьа а хӀума дац аьлла. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта боху: وهو السميع البصير, ша хезаш ву, гуш ву. Шен халкъе хазар гар делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен а хазар гар ду боху, амма шен халкъачунах а тера а доцуш. Иза АллахӀан бен хууш дац, АллахӀе хазар гар муха ду бохуш долу хӀума, иза АллахӀан халкъана хаа йиш йолуш дац, кхул хьалха вай иза билгалдина ма-хиллара. ТӀаккха тахана вай тӀекхаьчна долу меттиг а, иза имам Исмаил Абдурахман Сабуни къамелах дерг деана ду. Имамас боху: وكذلك يقولون في جميع الصفات التي نزل بذكرها القرآن ووردت به الأخبار الصحاح. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀаса АллахӀе Ӏазза ва Джалла дисина долу оцу шадолу сифаташ хьокъехь а хӀокху кепара дина кхетам бу хьуна церан. ХӀокху кепара дина кхетам бу церан, Къуръан чохь АллахӀе даьхкина долу сифаташ хьокъехь а, ша мел долу. Иштта сахьихь долуш хьадисашкахь а, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина долу. Ша мел долу АллахӀан сифаташ хьокъехь а вай кхетам хӀун бу? Иза вай АллахӀан сифаташна маьӀна галдоккхуш ца хилар, тӀаккха уьш АллахӀан баккъалла долуш долу сифаташ хилар а, цуьнан халкъах а цхьанна хӀумангахь тера а уьш ца хилар. Иза бу ахьлу сунна вал джамаӀа нийса хила болу кхетам. Дала Къуръан чохь а, вай кхул хьалхара аятангахь дӀадешна ма-хиллара, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала шех тера хӀумма а дац боху, делахь ша хезаш а ву, гуш а ву боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀан халкъ хезаш а, гуш а доллушехь а, амма АллахӀе хазар гар цуьнан халкъах тера дац. Я АллахӀан халкъана хазар гар АллахӀечунах тера хила йиш йолуш дац. И тера ду бохуш верг дин чуьра ара волуш ву. ТӀаккха шайх Исмаил Абдурахман Сабунис боху цул тӀаьхьа, масал далош, АллахӀан сифаташна масал далош, и кхетам вай АллахӀан кхидолу сифаташкахь цо аьллачу хенахь а, церах ду хьуна сифаташ, من السمع والبصر والعين والوجه والعلم والقوة والقدرة والعزة والعظمة والإرادة والمشيئة والقول والكلام والرضا والسخط والحب والبغض والفرح والضحك وغيرها. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хезаш хилар а, гар а, АллахӀан бӀаьрг хилар а, юьхь а, Ӏилма а, ницкъ а, ницкъ кхачар а, АллахӀан сийлалла а, АллахӀан лаам хилар а, дош а, къамел а, реза хилар а, оьгӀазвахар иза, иштта безам а, цабезам а, хазахетар а, велар а, وغيرها, иштта и доцуш кхидолу сифаташ а. Ай, хӀокху сифаташкахь а хӀара доцуш долу, кхидолу сифаташкахь сахьихь долуш даьхкина долу пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Къуръан чохь доьссина долу, оцу шадолу сифаташкахь а вай болу кхетам иза бу хьуна. Вай болу нийса кхетам иза бу хьуна, вай кхул хьалха дийцина ма-хиллара, хӀинца а хьокхахь хьахош ма-хиллара. ТӀаккха меттахь боху имам Сабунис: من غير تشبيه لشيء من ذلك بصفات المربوبين المخلوقين. АллахӀа кхоьллина кхиош болу цуьнан халкъан сифаташах АллахӀан сифаташ цхьанна хӀумангахь тардар доцуш. Я кхузахьа вай хула хьалха хьаха ма дара, Аллахьи субхьанаху ва таӀала сифаташ ду, Аллахьи субхьанаху ва таӀала куцаш ду. ТӀаккха, масалан, вай кхузахь имаму Сабунис хьахийна долу куцаш Аллахьи оцу юкъахь ду, я Аллахь Ӏазза ва Джалла оьгӀазвоьдуш хилар. Аллахь субхьанаху ва таӀала оьгӀазвоьдуш хилар, иза Къуръан чохь сецана, далил долуша, Къуръан чохь даьхкина аяташ долуша, Аллахьан сифат ду иза, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала ша керста нахана оьгӀазвахна хилар дуьйцучу хенахьа, «Ва баъу би гӀадабин миналлахь», аьлла-кх керстанийн хьокъехьа, Аллахьан оьгӀазлонца юхабирзара уьш аьлла. Я, масалан, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала боху: «Ва гӀадибаллаху Ӏалайхи», Аллахь Ӏазза ва Джалла оьгӀазвахна цунна, «ва лаӀанаху», неӀалт аьлла цунна. Я Аллахь реза хилар дуьйцучу хенахь, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала Къуръан чохь боху: «Радияллаху Ӏанхум», Аллахь реза хилла царна аьлла. Аллахь реза хилла царна. Я кхечу аятехь ма дарра: «Лакъад радияллаху Ӏанил муъминина из юбайиӀунака тахьта шаджара». Аллахь реза хилла-кх ийман диллина болчу нахана, цара хьуна, я Мухьаммад, байӀат дечу заман чохьа, оцу дитта кӀелахь, ай, Сулхьул-Хьудайбия хилла йолу заман чохь хилла ду иза. Доьссина аят ду иза. ТӀаккха хӀара сифаташ вай хьаэцча, вайна хаьа, масалан, Аллахьан халкъана оцу кепара хӀума цунна тӀедеача, оьгӀаздахар тӀедеача вайх цхьанна, вайна цунах хьайолуш йолу эшаман асархула иза лазам хаалуш хилар. Масалан, хьо цхьанна оьгӀазвахча, хьан дог лазадолу. Масалан, къаьсттина хьуна дукха везаш волу стагана хьо оьгӀазвахча. Я, масалан, хьуна цхьаъ дукха везаш хилча, хьоьгахьа оцу стага хьокъехьа марзо хуьлу. Аллахьан субхьанаху ва таӀала оцу сифаташха и хьайолуш йолу асарша хила там болуш яц, цундела оцу асаршна вай я инкарло еш, уьш къобал еш яц вай. ХӀунда? Цу хьокъехь деана далил доцу дера уггар хьалха, шолгӀа муьлхха а шегахь эшам болуш долу хӀума Аллахьана иза, Аллахьана там болуш дац иза. Аллахь оьгӀазвоьдий? Аллахь оьгӀазвоьду. Аллахь оьгӀазвахча цунах лазам хаалой? Ца хаало. Иза Аллахьана там болуш дац. Иштта Аллахь Ӏазза ва Джалла шен халкъана, шен халкъ дукха а деза Аллахьана субхьанаху ва таӀала, дукха безаш берш а бу, ша царна реза хуьлуш боллуш а бу Аллахьан халкъана юкъахь. Цундела вай хӀун олу, вай хӀинца ма-аллара, хӀара сифаташ, Аллахьан сифаташ Дала Къуръан чохь билггал доссина долу, цаьрца вай ийман дуьллуш ду, уьш вай тӀечӀагӀдеш ду, амма тӀаккха цхьаболу бидӀат охӀлано оцу меттехь хаттар доккху, цара шайн дагахьа хьо вохо гӀертача и сифаташ къобал ца дархьама цара дуьйцуш долу хӀуманашкахула. Масалан, ахь Аллахь Ӏазза ва Джалла оьгӀазвоьду бохуш хилча, тӀаккха ма ахь Аллахьана лазам хаало ала ма деза аьлла. ХӀан-хӀа, ахь ала ца деза иза. Ахь иза къобал дан деза боху, иза бакъ дац, хӀунда аьлча цунна хьокъехь деана цӀа делахь далил дац, шолгӀа делахьа, шегахь эшам болуш долу хӀума хила йиш йолуш дац. Амма Аллахь Ӏазза ва Джалла ша оьгӀазвоьдуш хилар Къуръан чохь билггал диний, иза вайна кхачаме ду. Муха воьду иза бохуш долу хӀума, эцунгахь долу Ӏилма вайгахь дац, кхул хьалха вай Аллахь Ӏазза ва Джалла шен Ӏарш тӀехь лекхаваьлла хилар дуьйцучу хенахь, Аллахь шен Ӏарш тӀехьа, тӀаккха дӀачӀагӀвелла хилар дуьйцучу хенахьа, имам Малика цу хьокъехь аьлла долу дешнаш хьахийра-кх вай, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава, кайфа истава», аьлла цхьаъ дӀайван цхьамма хаьттинчу хенахь, къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла, муха лакхаваьлла иза хаьттича, имам Малика, «Ал-истивау маълумун», аьлла цо уггар хьалха. Аллахь Ӏазза ва Джалла шен Ӏарш тӀехь хилар иза билггал девзаш хӀума ду хьуна. «Вал кайфу маджхул». Муха лакхаваьлла иза Ӏарш тӀехь бохуш дерг, и муха бохуш долу дош, иза къайлаха ду хьуна, иза вайна хаа йиш йолуш дац хьуна. «Вассуалу Ӏанху бидӀа», и хеттар бидӀат ду хьуна. И бидӀат хилар хӀунда ду дийцира вай кхул хьалха, оцунна тӀевуьгуш волу, и довзарна тӀевуьгуш волу некъ Дала вайна битина боцан дера, я Дала вайна билггал бина боцан дера, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна иза билггал дина доцан дера, тӀаккха вай я вайгахьа хӀуманна тӀаьхьакхиа вайгахь болуш болу кхетамашца тӀекхиа некъ боцан дера, и хеттар а бидӀат ду элира вай. ТӀаккха цундела вайна хаа деза, Аллахьи Ӏазза ва Джалла сифаташ Дала Къуръан чохь билггал дина долу, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьихь долчу хьадисашкахь билггал дина долу, цаьрца вай ийман дуьлла, и Аллахьи и сифаташ цунна там болуш хилар, цунна там болуш хила йиш йолчу агӀора а ду уьш Аллахьан субхьанаху ва таӀала. Цундела, масалан, и сифаташца вай ийман дуьллий? Дуьллу. Вай уьш тӀечӀагӀдой? До. Амма цхьамма ван а веана хьо кего волахь, эцу меттехь ахь билггал до. ХӀинца хьан цхьа хьашт яц, масалан, Аллахь Ӏазза ва Джалла оьгӀазвоьдуш ву аьлла цуьнан сифат хилча, юха кхин хьайгара, масалан, и тӀечӀагӀдеш дийца, иза оьгӀазвоьду бохург дац хьуна, цунах лазам хуьлу хьуна бохург бохуш, дийца вай хьашто яц. Амма цхьаъ ван а веана, цхьа бидӀат охӀланах волу цхьаъ ван а веана, АллахӀан тӀе харцо кхуллуш цхьаъ хуьлий иза? АллахӀан сифаташ дӀадаха гӀерташ, масалан, оцу меттехь ахьа билгал до. Оцу кепара дерг, шегахь далил долу, сецна долуш долу хӀума, я шегахь цхьа эшам болуш долу хӀума, иза вай къобал деш дац, иза вай юхадугӀуш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам Сабунис боху, рахьимахуллахӀ: «من غير تشبيه لشيء من ذلك بصفات المربوبين المخلوقين», элира вай. Ай АллахӀан сифаташ, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьллина долчу, ша кхиош долчу шен халкъан сифаташах тардаргахь цхьа а хӀума а доцу. Цхьанний агӀора АллахӀан кхолламан сифаташах цуьнан сифаташ тардар доцуш, «بل ينتهون فيها إلى ما قاله الله تعالى وقاله رسوله صلى الله عليه وسلم من غير زيادة». Муххале а ахӀлу сунна вал джамаӀа нийса болу кхетам хӀун бу? Вай кхачам беш хилар, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша шен хьокъехь аьлла долчу хӀумангахь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша шен хьокъехь шайн сифаташ вайна дийцина Цо Къуръан чохь, вай оцунгахь кхачам боккху, иза къобал до вай, цуьнца ийман дуьллу вай, уьш тӀечӀагӀдо вай, иза оцунна тӀехь кхачам бо вай, я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу АллахӀан сифаташ тӀехь кхачам бо вай, «من غير زيادة», вайгара совнах хӀуманаш тӀе а ца детташ. Масалан, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара шайн сифат хьахийна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь шайн ши куьг ду аьлла хьахийна. Оцунна тӀехь кхачам беш ву. АллахӀан ши куьг дуй? Вай кхул хьалха дийцира иза. АллахӀан ши куьг ду. АллахӀан там болуш ма-хиллара а ду. Церан кайфият и муха ду бохуш дерг вайна хууш а дац. ТӀаккха бидӀат охӀлано, цигахь доккхуш долу маьӀна иза къобал деш дац вай. Ай, оцу меттехь шиъ ниӀмат бохург ду цара алар, масалан. Иза бух болуш хӀума дац. Къаьсттина АллахӀан хӀара сифаташ уьш царна инкарло еш цара дуьйцуш дерг. ТӀаккха, кхунах вайна билгал долу кхул хьалха вай иза хьаха ма-дарра, вай кхачам беш хилар лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн сифаташ вайна дийцина хилча, вай уьш къобал до, цаьрца ийман дуьллу, церах теша а теша вай. Амма цхьа бидӀат охӀлано вай кхул хьалха дийцира иза, церан и галбовлар бахьана хӀун дара? Шайна АллахӀан сифат хезча, коьрта чу догӀура царна. Цара хӀун дора? Шайн коьрта чу доуьйту и сифат АллахӀан халкъах тардора цара. Масалан, бидӀат охӀлано тахана болуш болу ашаӀираш хьаоьцу вай, я хьабашийча хьаоьцу вай. Цара хӀун олу? АхӀлу сунна вал джамаӀа АллахӀан сифаташ тӀечӀагӀдеш болу, цаьрца ийман диллина болу, уьш АллахӀ цуьнан халкъах тарвеш ву бохуш харцдерг дуьйцу цара. Вай ма цӀа а доьгӀна, АллахӀан сифаташ, АллахӀан халкъах тардеш дац вай. Муххале вай ийман дуьллуш ду уьш хьадаьхкина ма-хиллара, церан куц хӀоттар доцуш, тӀаккха и муха ду бохуш хеттарш дар доцуш. Амма бидӀат охӀлано церан галбовлар бахьана хӀун дара? Шайна АллахӀан сифат хезча хенахь, цара шайн коьрта чохь АллахӀан халкъах и сифат тардой, тӀаккха вайна ма-хаъара цхьа шеко йоцуш, АллахӀан сифаташ цуьнан халкъах тардан йиш йолуш дац, оцу меттехь цара боккъал долуш долу маьӀна цхьаьна дӀадоккху АллахӀан сифаташах. Боккъал долуш долу АллахӀан сифаташан маьӀна иза а цхьаьна дӀадоккху цара. Масалан, вай хӀинца далийна долу масал ду-кх иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь вай кхул хьалха ма-дийцара шайн шиъ куьг ду боху. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, масалан, иблисига ма-аллара: «ХӀай иблис, хӀун ду хьо юхатоьхнарг ахьа, ахь Адамана, хӀоцунах, ахь Адамана маршалла хоттуш сужуд дарах, ша шайн куьйга кхоьллина волу», аьлла боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала иза билгал дина хилча, хӀун меттехь бидӀат охӀлано хӀун до? АллахӀа Къуръан чохь шайн куьг ду аьлла, аят доссина хилча, и аят коьрта чу догӀу царна, и сифат хеза царна, коьрта чохь иза АллахӀан халкъах тардо цара, АллахӀан халкъах тардан йиш яц вай олий, цуьнан маьӀна дӀадоккху цара, цигахь дуьйцуш дерг боккъала куьг бохург дац, делахь цигахь лууш дерг ниӀмат бохург ду аьлла. Цхьа а бух боцуш долу хӀума ду иза. Я, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏарш тӀехь лекхаваьлла хилар, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава» бохуш долу аят. БидӀат охӀлано кхин чӀогӀа галдаьлларг хӀун ду цара динарг, Ӏарбойн маттахь цхьаьна доцуш долу маьӀна даьккхина цара «иставла» аьлла. «Иставла» бохуш дерг иза «овладелла» бохург ду иза. Цунах дерг хьахор ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха цундела вайна хаа деза, нагахь санна оцу бидӀат охӀлано оцу кепара и хӀуманаш дуьйцуш хьуна хаалой, уьш муххале а дуьххьара цара АллахӀан сифаташна инкарло ялли, церан коьрта чу деана дара, оцу кепара, и харц дерг церан коьрта чу деана дара, цара АллахӀан сифаташ цуьнан халкъан сифаташах тардар. ТӀаккха, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀан Ӏазза ва Джалла сифатех ду АллахӀана халахеташ хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь хьахийна-кх, хьадисул къудсиегахь деана иза, хӀара хьадис Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ду. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала элира аьлла: «يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر». Суна халахетар до Адам воӀо, хан, заман луьй иза, ша ма ву боху АллахӀа хан я зама. «بيدي الأمر أقلب الليل والنهار», боху Дала. Шен карахь ду хьуна, шен карахь ду хьуна боху ша долу белхаш, ша буьйса а, де а хийцадеш доуьйтуш ду хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьадисул къудсиехь деана ду хӀара. ХӀара хьадис Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ду вай ма-аллара. ТӀаккха хӀокху хьадисангахь кхеташ дерг хӀун ду? Бусулба стага я муьлххачу адамо хан-заман луьйш хуьлий, масалан, цхьаверг хӀокху цхьаволчунна шийло ца еза. Шийло тӀееача, оцу шийлонна луьй-кх иза, яппарш йо цо. Я йовхо ца еза цхьаволчунна, оцу йовхонна луьй иза, мох баьлча, махана луьй иза. ТӀаккха, я, масалан, ша волуш волу зама, хӀокху заман чохь эгаш долу хӀуманаш, масалан, дуккха тӀеманаш хуьлу, халонаш хуьлу, ма вон зама ю хӀара бохуш, ма вайна оьшу зама яц хӀара бохуш, оцу заманна луьй-кх иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша ма ву боху, хӀокху дуьнен тӀехь мел лелаш дерг, шен кхелаца лелаш ма ду, тӀаккха ахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀедоуьйтуш дерг, АллахӀе кхелана луьйш верг хуьлуш ву хьо, хан-заман хьо луьйш хилча. Хан-заман чохь дузуш долу белхашна хьо луьйш хилча, хьо АллахӀана луьйш верг хуьлуш ву. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу кепара хан-заман луьйш верг шайна халахетар деш ву хьуна иза боху. ТӀаккха АллахӀан Ӏазза ва Джалла халахетар цо дича, цунах цунна зе хуьлий? Зе ца хуьлу цунна. Эцу меттехь и зе хилар вайна хаьа, цхьаьна зе хилар, иза АллахӀан Ӏазза ва Джалла цуьнга и да йиш йоцуш долу сифат ду иза. Ай шегахь эшам болуш долу хӀума ду иза. АллахӀан халахетар дой цунна лайно? Халахетар до. Амма цунна зе ца до цо. Зе дан ницкъ кхочуш вац цхьа АллахӀан субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, тӀаккха кхечу хьадисангахь деана ма-хиллара, иштта, хьадисул къудсиехь деана ма-хиллара, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла-кх: «لن تبلغوا ضري فتضروني», аьлла. Шу суна зе даре кхочур дац шуна, аша тӀаккха суна зе дийр долуш аьлла. Ай, шуна суна зе далур дац шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, кхечу деха деана долу хьадисангахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала элира аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хьадис ду-кх хӀара, иштта Сахьихь Муслим чохь деана долуш. И хьадис дӀадолучу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла аьлла хьадогӀу: «يا عبادي», хӀай сан лайш, «إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما بينكم فلا تظالموا», аьлла. ХӀай сан лайш, аса зулам дар сайна хьарам дина, иштта шуна а хьарам дина ас зулам дар, вовшах зулам деш ма хилалашний бохуш, деана деха хьадис ду. ТӀаккха оцу хьадис юкъахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني». ХӀай сан лайш, шу суна зе даре тӀекхуьур дац аша тӀаккха суна зе дийр долуш аьлла. Цундела хӀокху метта хьалхахь, масалан, цхьана хьадисангахь, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адам воӀ ву шена халахетар до боху. Амма кхечу хьадисангахь вайна хаьа, вай АллахӀана цхьаммо зе дан йиш йоций. АллахӀана халахетар дой Адам воӀо, иза хан-заман луьйчу хенахь халахетар до. Амма АллахӀана зе ца до цо. АллахӀана зе ца до цо. Муххале шайна, ша шен гергахь къинош летош хуьлу иза. Цул тӀаьхьа имам Исмаил Ӏабдуррахьман Сабунис боху, рахьимахуллахӀ: «من غير زيادة عليه ولا إضافة إليه ولا تكييف له ولا تشبيه ولا تحريف ولا تبديل ولا تغيير». Ай, АллахӀан сифаташца вай ийман дуьллу, «من غير زيادة عليه». АллахӀан сифаташкахь совнах даьккхина маьӀнаш, я церан маьӀна галдаккхар доцуш, совнах хӀуманаш тӀе а ца детташ. «ولا إضافة إليه», я хӀума тӀе а ца тухуш цунна, «ولا تكييف», цунна иза муха ду бохуш долу хаттар дар доцуш, «ولا تشبيه», я тар дар доцуш АллахӀан сифаташ цунна халкъан сифаташах, «ولا تحريف», тахьриф, маьӀна галдаккхар ду иза, «ولا تبديل ولا تغيير», цхьа маьӀна долуш ду уьш. Ай, маьӀнаш, АллахӀан сифаташан маьӀна галдаккхар доцуш, ийман дуьллуш бу хьуна ахьлу сунна вал джамаӀа АллахӀан куцашца, цуьнан цӀерашца. ТӀаккха кхузахь адам, вайна хаьа, адамана хаа деза, муьлххачу адамана хаа деза, къаьсттина АллахӀца ийман диллина стагана хаа деза, АллахӀан сифаташ цунна бен ма уьш хила йиш йоций. Вай тавхьид дуьйцучу хенахь, Ӏеламчу наха билгалдина-кх, тавхьида кхаа декъехь ду аьлла. Кхаа декъехь ду бохург, и тавхьид АллахӀ цхьаъ хилар, оцу юкъахь къастам бар я декъар дац иза, амма тавхьидан чулацам бу иза. Тавхьидул улухӀийя, тавхьидур рубубийя, тавхьидул асмаъ ва сифат. Тавхьидул улухӀийя хӀун дара? Иза Ӏибадат даргахь АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀ воцчунна кхин цхьаннена Ӏибадат дӀа ца дерзадар. Тавхьидур рубубийя хӀун дара? Иза кхуллуш верг, шен халкъ кхиош верг, рицкъ луш верг, дуьнен чу валуьйтуш верг, шен халкъах верг, я и валуьйтуш верг, и шадерг АллахӀан карахь хилар. И шадерг АллахӀан карахь хилар, иза тавхьидур рубубийя дара. Цуьнца ийман диллар вай. Иштта тавхьидул асмаъ ва сифат, цӀераш, АллахӀан цӀерашкахь, цуьнан сифаташкахь АллахӀ Ӏазза ва Жалла цхьаъ хилар. Цуьнан сифаташкахь цунах тера цхьа а ца хилар, иза тавхьид юкъадогӀуш ду. ТӀаккха хӀокхехь, масалан, хӀинццехь кхуза имам Сабунис хьахийначунах, АллахӀан сифаташкахь цхьанний хӀумангахь совдаккхар доцуш, тӀетохар доцуш, цунна и муха ду бохуш хеттар дар доцуш, тар дар доцуш, маьӀна галдаккхар доцуш, оцу кепара ийман дуьллуш бу хьуна ахӀлу сунна вал жамаӀа элира-кх. ТӀаккха кхул хьалха вай хьахийра, масалан, бидӀат охӀлано, цара АллахӀан сифаташна инкарло яр бахьана хӀун дара, цара дуьххьара шен коьрта чохь АллахӀан сифаташ цуьнан халкъан сифаташах тардар дара. Оцу меттехь вай оцу нахе го олу: хьо хьайн хьекъале хьаьжжина дуьйцуш ву, хӀинца ахь дуьйцург хьайн хьекъале хьаьжжина дуьйцуш ву хьо. Иза оха хьоьгара къобалдеш дац. Амма тхан Ӏакъидат, тхан динан кхетам хӀун бу? АллахӀан сифаташ даьхкиний Къуръан чохь, я сахьихь долчу хьадисашкахь даьхкиний, оха иза къобалдеш хилар, оха уьш къобалдеш хилар а, цаьрца ийман дуьллуш хилар а, уьш тӀечӀагӀдеш хилар а, АллахӀан там болуш ма-хиллара. АллахӀан там болуш ма-хиллара, церан маьӀна галдаккхар доцуш, тӀаккха и сифаташ АллахӀан халкъах а тардар доцуш. Иза вайн нийса хила болу кхетам бу иза. ТӀаккха иштта вайна хаа деза, масалан, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн бӀаьрг хилар хьахийна-кх. АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен бӀаьрг хилар хьахийна Къуръан чохь, шайн бӀаьрг хилар хьахийна. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Жалла шайна шадерг хезаш хилар а хьахийна. Оцунах хьадала йиш йолуш долу, совнах даьккхина хӀума а дийца йиш юй вай аьлча, дийца йиш яц вай. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь иза билгал хьахийна долу дела. Масалан, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «واصنع الفلك بأعيننا ووحينا», боху. Нухь-пайхамарига: «ХӀордкема де ахьа тхан бӀаьрхьалхахь». Тхан бӀаьрхьалхахь хӀордкема де ахьа, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Нухь-пайхамаригара, оха хаам хьайна ма-барра, и муха дан деза. Иштта кхечу аятангахь боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وألقيت عليك محبة مني», боху. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Мусага: «وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني», аьлла. Хьо сайна везарна а делла ас хьуна, хьо сан бӀаьрхьалха кхиавина ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен бӀаьрхьалха кхиийна хьо, боху ша Мусага, Ӏалайхиссалам. Иштта кхечу аятангахь боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا». Собаре хила хьо хьайн Делан кхел лелъяллалца, хӀунда аьлча хьо тхан бӀаьргашна хьалха ву аьлла. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгал хӀокху аяташкахь шайна гуш хилар а, шайн бӀаьргаш хилар а хьахийна. Иза Ӏеламчу наха тафсирангахь билгалдеш ду иза. Муьлхха а АллахӀан лайш лелош дерг, иза АллахӀана гуш ду, АллахӀан бӀаьрхьалха ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам Сабунис боху, рахьимахуллахӀ: «ولا إزالة للفظ الخبر عما تعرفه العرب وتضعه عليه بتأويل منكر يستنكر ويجرونه على الظاهر ويكلون علمه إلى الله تعالى». Ай, ахӀлу сунна вал жамаӀас АллахӀан сифаташ хьокъехь, АллахӀан цхьадолу сифаташ сифатун хабарийя хуьлу. Дала шех лаьцна дуьйцуш долу сифаташ хуьлу. АллахӀигахь даиман ца хуьлу иза, ай, цхьацца долу бахьанаш тӀехула АллахӀигахь хуьлуш долу сифаташ ду-кх уьш. Масалан, АллахӀ оьгӀазвахар. АллахӀан лайш Ӏеса хилча, оцу шайн Ӏеса хилла болу лайшна оьгӀазвоьду АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Я АллахӀ шайна муьтӀахь болуш болу шайн лайшна, царна реза а хуьлу иза, царна самукъадолу АллахӀе субхьанаху ва таӀала. Ай, и сифаташ ас-сифатул хабарийя олу церах. Дала шех лаьцна дуьйцуш долу сифаташ ду уьш, АллахӀана, тӀаккха, цхьацца бахьанашкахула цуьнгахь хуьлуш долу цуьнан сифаташ ду уьш. ТӀаккха церан хьокъехь имам Сабунис хӀун боху: «ولا إزالة للفظ الخبري عما تعرفه العرب وتضعه عليه بتأويل منكر يستنكر». Ахьлу сунна вал джамаӀаса Дала шех лаьцна дуьйцуш долу сифаташ дӀадохуш дац хьуна, церан маьӀна гара, «عما تعرفه العرب», Ӏарбошна девзаш долу. Ӏарбошна девзаш долу церан маьӀна, и маьӀна галдоккхуш дац хьуна цара баха, и маьӀна дӀадоккхуш дац хьуна баха. Ӏарбошна юкъахь девзаш дерг дуй, масалан, Къуръанан тафсир дечу хенахь, и тафсир дархгахь, иштта цхьаболу некъашаха некъ бу, Ӏарбой маттахь долуш долу маьӀанца цуьнан маьӀна даккхар. ТӀаккха хьаоьцу вай, масалан, вай кхул хьалха хьахийна долу, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарш истава» бохуш долу аят. Къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лекхаваьлла. Къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь тӀаккха дӀатарваьлла баха. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ворхӀ аятангахь билггал деана ду иза. Ал-истива бохуш долу дош, истава Ӏала аьлча, иза цуьнан маьӀна цхьана хӀуманна тӀехь лакхавалар я цхьана хӀуманна тӀехь дӀатарвалар аьлла долу маьӀна доцург, кхин цхьа а маьӀна долуш дац цуьнан. Амма бидӀат охӀлано цигахь хӀун маьӀна даьккхина? Ӏарбой маттахь цхьана догӀуш доцуш долу маьӀна даьккхина цара, иза хӀун дара? Ал-иставла аьлла. Иставла бохуш дерг, иза овладел аьлла маьӀна долу оьрсийн маттахь аьлча. Масалан, соьгахь хӀара телефон цхьана хьанехигахь ю, ас цуьнгара и хьаяьккхинехьара хӀара телефон, иставла эр дара. Иставлайту Ӏала хӀатифихӀи эр дара ас, масалан. ХӀокху меттахь АллахӀан гергахь лело йиш йоцуш йолу дошан царна маьӀна даьккхина цара оцу бидӀат охӀлано. Ай, АллахӀан Ӏарш хьокъехь, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарш истава» аьлча, къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лекхаваьлла аьлла маьӀна ду цигахь, пайхамар сахьабаш цхьаьна даьккхина долу маьӀна ду иза. ТӀаккха ша Ӏарбо маттахь цунна кхечӀа вара оцу кепара маьӀна, оцу кепара бен кхин маьӀна долуш а дац цунна. Амма меттахь бидӀат охӀлано хӀун боху? «Иставла Ӏала Ӏаршихи» аьлла маьӀна даьккхина цара. «Овладел своим троном» аьлла маьӀна даьккхина. Цул хьалха, вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀан Ӏарш кхечуьнгахь хилла санна. Иза ма, хьекъал долчо, даже оцу бидӀат охӀланах уьш балахь, цара ала йиш йолуш хӀума дацара иза. Амма шайн оцу бидӀатана, оцу шайн дегӀан лааман чӀогӀа тӀаьхьабазар бахьана долуш оцу кепара харц маьӀна даьккхина цара. Ткъа цундела имам Сабунис бо, Дала шех лаьцна дуьйцуш долу шайн сифаташ, церан маьӀна дӀадаккхар доцуш. ТӀаккха «ва тадаӀуху Ӏалайхи би таъвили мункарин юстанкару». Церан маьӀна, таъвил до шаьш бохуш, таъвил бохуш дерг Ӏарбо маттахь тафсир аьлла маьӀна долу, аятана маьӀна даккхар дуьйцуш. Амма бидӀат охӀлано шаьш АллахӀан сифаташна таъвил до бохуш, церан маьӀна дӀадоккху цара. И бохург ду, таътил йо цара, таътил олу цунах Ӏарбо маттахь. Цара деш дерг таътил ю, АллахӀан сифаташ юхатухуш бу уьш, АллахӀан сифаташна маьӀна дӀадоккхуш бу уьш. Иза, ай, истинкар еш йолу шен хьокъехь, къобал деш доцуш, инкарло еш долуш долу, и таъвил дуй цара деш долу, иза а къобал деш дац цунна ахьлу сунна вал джамаӀано, боху имам Сабунис. Делахь а цара хӀун до? «Ва юджрунаху Ӏала ззахири». И сифаташ хьадаьхкина ма-хиллара Къуръан чохь, оцу маьӀнангахьа Ӏаддуьту-кх цара и сифаташ. Церан маьӀна галдаккхар доцуш, я АллахӀан халкъа уьш тардар доцуш. «Ва якилуна Ӏилмаху ила Аллахи таӀала». Церан долу Ӏилма, и муха ду бохуш долу хӀума, оцунах долу Ӏилма АллахӀигахь дуьтуш ду цара. Ахьлу сунна вал джамаӀас. Иза бу нийса болу кхетам, вайна хаа дезаш дерг ду иза, вай дин кхетам, вайца даиман хила дезаш дерг а ду иза. ТӀаккха кхунаха вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Иштта, масалан, цхьадолу сифаташ ду АллахӀа субхьанаху ва таӀала, АллахӀа шех лаьцна дуьйцуш долу. Даиман дац уьш АллахӀигахь субхьанаху ва таӀала. Амма цхьацца бахьанца хуьлуш ду-кх иза АллахӀигахь. Масалан, лекха сийлахь волчу АллахӀа Дала боху: «Ва ямкуруна ва ямкуруллахӀ». Оцу мунафикъ наха, оцу керста наха мекарлонаш лелайора, АллахӀа царна а мекарло йира. Мекарло яр вайна ма-хаъара, иза АллахӀца даиман хила йиш йоцуш долу сифат ду иза. АллахӀица ду ала йиш йолуш дац вай. АллахӀе даиман долу сифат ду ала йиш йолуш дац вай. Амма Дала хӀокху аятангахь ша билгал дина иза ма-хиллара, АллахӀана мекарло еш болчарна Дала царна дуьхьал мекарло йо. Я кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم». Муххале АллахӀ ву хьуна церах кхерча боху. АллахӀ ву хьуна церах кхерча, ай и керста наха, мунафикъ наха, уьш АллахӀе динаха, бусулба нахах кхердар бахьана долуша, АллахӀ ша церах кхерча ву хьуна боху. Ша церах кхерча ву хьуна, АллахӀ церах кхардар хӀун дара, уьш оцу шайн тилар чохь Дала уьш битар дара-кх, уьш нийса хила болуш, некъа тӀе бовла хьакъ долуш ца хиларна. ТӀаккха хӀокху кепара долу сифаташ АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь шега хьахош долу, иза ас-сифатул хабария олу церах. АллахӀа шех лаьцна дуьйцуш долу сифаташ ду уьш. Цхьацца бахьане хьаьжжина АллахӀигахь хуьлуш долу. Цундела вайна хаа дезаш дерг ду иза, вай АллахӀан сифаташца цаьрца ийман дилла дезаш хилар, уьш къобалдан дезаш хилар. Масалан, иштта, вай элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, махь аьлла-кх цо, махь, махь Ӏалайкум минал Ӏамали ма тутикъун. Ӏамал, шайн ницкъ кхочу барамехьа Ӏамал еш хилалаш, и Ӏамал ца еш ма Ӏелашне боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Фа инна Аллаха ла ямаллу хьатта тамаллу. АллахӀ мало еш вац шуна, аша мало яллалц аьлла. Хьажал, АллахӀ мало еш вац шуна, аша мало яллалц. И бохург ду, аша Ӏамалангахь мало яллалца, шуна ял яларгахьа АллахӀ мало еш вац шуна. Мало яр сифат АллахӀца даиман дуй аьлла, ала йиш йолуш дац вай. Амма нагахь санна АллахӀе лайшна Ӏамал яргахьа уьш мало еш буй, АллахӀ мало йо царна цунах ял яларгахь. Царна догӀуш долу хьакъ ду иза. ТӀаккха иштта оцу кепара долу кхидолу сифаташна чоккъехьа вай хила безаш болу кхетам бу хӀара. ТӀаккха хӀокху кепара сифаташ вай хӀинца хьахийна долу, уьш, вай ма-аллара, АллахӀца даиман ду ца олу вай, АллахӀе кхидолу сифаташ, масалан, цуьнгахь ма-хиллара. Делахь а, уьш АллахӀигахь хила йиш йолуш долу сифаташ ду уьш, хьолаше хьаьжжина. Масалан, вай кхул хьалха дийцина долу, Къуръан чохь даьхкина долу аяташ хьокъехь: «Ва ямкуруна ва ямкуруллахӀ», боху Дала. Цара мекарло йира, АллахӀа царна а мекарло йира аьлла. Оцу мунафикъ наха, керста наха мекарло яр бахьана долуш АллахӀа царна мекарло йина. Иштта оцу кепара, АллахӀа шех лаьцна дуьйцуш долу сифаташха билггал Къуръан чохь деана долу, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь деана долу, оцаьрца уьш хьадаьхкина ма-хиллара вай ийман дилла дезаш ду, церан маьӀна галдаккхар доцуша, церан маьӀна дӀадаккхар доцуша, и сифаташ АллахӀе субхьанаху ва таӀала цуьнан халкъах тардар а доцуш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн къинхетамах ма дохийла вай, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху ахӀлу сунна вал жамаӀа нийса хилла болу кхетам тӀехь чӀагӀдойла вай. Ва саллаллаху ва саллам Ӏала набийина Мухьаммад, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.